गुजरने वाले हवा बता, मेरा इतना काम करेगी क्या? मेरे गाँव जा, मेरे दोस्तों को सलाम दे। मेरे गाँव में है जो वो गली, जहाँ रहती है मेरी दिलरुबा, उसे मेरा प्यार पयाम दे, उसे मेरे प्यार में पयाम दे। Ang le chukya, sak sak mungsa bo khlainani, ano nwng chubajadi. Ang le chukya, sak sak mungsa bo khlainani, ano nwng chubajadi. O Apha, ang nono nango. O Apha, chubajadi. O Apha, ang nono nango. O Apha, chubajadi. Tei bwswk hachal da nwng nok? Tola room na. Jadu hwmale bo kisaniya, hani saka nokhani tola. Athusaman bo jadu, abisaman bo jadu, bono le sanani kokya. O jadu aswk naithokma, o jadu aswk kahama, rangchak rukphai bono le paya. Jadu hwmale bo kisaniya, hani saka nokhani tola. Athuksaman bo jadu, abisaman bo jadu, bono le sanani kokya. O jadu aswk kahama, o jadu aswk naithokma, rangchakni chak rukphai le paya. Sir, ang belai kheno khusi wngjak tongmani hwnkhe ani first time mohai khlaiwi ang haikhe ani para o, jikun tite para o phaiwi umai khlaiwi ang chakjakmani bagwi umai khlaiwi malai borok kwtal bai malai phaiwi ano video haikhe khlaimani bai ang belai kheno hambai ma yapharo. Tongmani hwnkhe ang waisa phano mohai khlaiwi ani life o ang mohai khlaiwi ang mungsa phano khlaijiya kho. This is the first time ang mohai khlaiwi aswk kwchalma jaga ano ang khoroksa masani bagwi phaiwi ano hai khlaiwi support khlaiwi ano ang bai malaina phaimani bagwi belai khe hambai. Ang khe student sir, ang Saint John Senior High Secondary School, Rayo Udaipur hwnwi ang poriwo, Saint John class 11 o. Class 11 o pori. Hwnkhe ang khoroksa tubu NCC cadet. Ang cadet khlai tongkha, tabo ani third year NCC wngwi tongkha. Ang class 9, 10, ang 9 ni simi ang join khlaimani around third year, tabo ani 11 bo ang 12 kanai kha, hwnkhe third year ani NCC tabo school ni khlaiwi ang je tongmani school life ni hwnkhe ani third year pai thangnai kha. Ang pormani hwnkhe ani first time ani Bisramganj Don Bosco, Saint Xavier. Ang Saint Xavier ang aro na, ang KG 2 ni simi porikha. KG 2 ni simi poriwi aro class around 3. Ang KG 2 ni simi 3 jora khlai ang porikha. Ang tei waisa ang Saint Mary's ni thangphiukha. Saint Mary's o ang 4, 5 porikha. Hwnkhe 6, 7, 6 ni simi tabo 11 Saint. Ani simi sana mano. Samnani, musunani ano bebak phwrwngo. Ani amani kaisa hope tongo sir. Ano kuchu level o khlaiwi bui hai chwrai phang simi ang tei porima phano, omo hai phano Kaitorni mungwi bo ano japharjak. Ano kuchu level o khlaiwi kwchamo twi thangthung hwnwi ang amono ani bwkhao ang tono sir. Ani ama je uansukmano ang. Ang le chukya, sak sak mungsa bo khlainani, ano nwng chubajadi. Ang le chukya, sak sak mungsa bo khlainani, ano nwng chubajadi. jadi. Oh apha, ang nono nango. Oh apha, chuba jadi. Oh apha, ang nono nango. Oh apha, chuba jadi.